ke nyan zeng zao angambara system fantuma nga lelahi aznaro sistema fanutuma lela karakore to manuntung lela karakore to no zawano lela sa tuzen aitano vadianga iskono wanden tang fo marandeng iskariva mbula tsent kiter kaul na deni tsent kitang no ni sokta tangatang tang no na katia no ano zen isko tshimaz lela on Facebook mbatukun maz lela kono antuktani as no ano ko fatshimaz vlela nfb mbo tukni mazlela kono antuktan as no inom jaram se pas mis vayavi maita lela tiani misi mis vayav zeng mis lela tian lela ti zeng iska izmaita iz vulum peha jab mitsanga nga vulna mweda jab mitil ngandangt fitav nga lela tifo maita lela nga veri mitrompla kalkaluav regle maita lela ya veri mankoru orpek jab genu jab malemi takta fitav nga lela tifo maita lela ya veri malem fayin nga bila ufat mbula nun fitav nga lela tifo inom jeram se pasko fa mangan karaing du coup ano zing maita lela tia very vaklef ano mante ref kano mante mil now lal nga tukun tianda no tafandina no tafsit kam kulora mante angano tafande rieno tellement tu es honte ma chérie maintenant maita lela ti ringed masharat smete ano iska maita lela ti ano zing ano ilefa swano mlefa ban fandianga swano mi lefa amban la tabtanolu swano mantem lefa bazar ano zing mi lefa fu ko fa maita lela antiano a very real la bogos betia kwirin fona kaing ano mi lefa ano mangoru horo no maita lela ti tia leza no fa fiaman loso no même no kurangam no la sa dabalela bi ano kurangam no lung tellement no mavuzu ano maita lela ti in zengra tukne tono kuku mama vai exato mas sans vovó itu postera bovo in zengra tukne tono tukne no maita lela bogos betia knowing ano tukun milu mwema de mangantunguiz mutsar mangan lavo no ta ano may akakin lelayo ko fa bari correct lelayo no mud mga sar love sa même no bala tiskwa bino zeng bekari lati kurangam nofu zengre mud mapangan sar lavo no mi rumi bil no tu ela pitki funtel kuku valiskatiako ano to funtel macha funtel ano mga sar tour ngari as no zeng ano mga sartur ma fam jeb kala ti mga ngono nangin mo nose sa is no cat amaran sa never zin system mazeni back am sok chalela ti am no as no bakayo iget system mareke ano vyo maera kurang no zeng mankora dino de la sar fa exen jista kurang fu as no farwe mangar kazeng iska no maita lelati ko faita no mandal lelati bonjour bolatsara salama karakore mandal lelati même no mavuzu fanomi le mangan bonjour as no bonjour atono fio mafi valiska mari Jaco miam zama sere Tiago Xanja Jaco Iska noti zeng maita lelati bonjour ano mi kurangam lelati ça tient tellement zeng ano zeng bila affection même va venir mi tremble ano encore hori volgam lelati bonjour fano il faut que tu tu te forces en fait.
tu te forces anao miezaka mikoragna amy lehilahy ty hoe bonjour igny zany beka izy tonga 5 fotony gaga izy magnino mavayavy ty izy ka mikoragna aminaka karaha magnano salut izy ka vayavy ty mikoragna aminaka karaha magnano bonjour izy ty tsy tiatia za igny zany lalagna izy ka fanao za fa nisy lehilahy zany atao karaha zay lehilahy ty dila tiako agnatin'ny lionakaha izy ka za mahita lehilahy ty zany tiako izy fa j'ai affronté ma peur za mi confronté taotranakaha izy ka za mahita lehilahy ty bon karakory eo za mahita lehilahy ty za karakory fo mikoragna jusqu'à lehilahy ty ni drague za un jour izy ni drague za tsy nampoiziko satria matetiky zegny bonjour igny drako nisy numéro France nikaiky za ty za zove merci beaucoup ma chérie tiako eky ngindra allo nitapany lehilahy tsy manjary to merci raha vaviko tiako merci misy olo drako verigery amy tany misy azy agny asa nagnino ito numéro France ty tsy haiko raha gnantsovany za sa numéro anjovy izy ty danao kaiky fo tsy efa lehilahy tsy manjary zay koa izy ty ambesy izy ty tonga ty liste noire io atonga anty liste noire izy ty fotony izy ty fa karaha io fo izy ty fa mipiro bloqueko numéro anazy non izy ty non bébé izy ty misy lehilahy zany midrague za isan'andro andafy agny fa impiry sasaiko razagna razagna isan'andro lehilahy ty jusqu'à izy bloqueko mbola magnantso koa za amy numéro hafa izy ka magnantso izy bloqueko fo tsy haiko ma isan'andro izy mamorogny telefôny isan'andro izy mamorogny telefôny nagnino loatra anao drako fa tsy maintsy ty anao za ty koa tsy mijery anao andafy anao antegna sasa zany akantankalkalefaka za Madagasikara ty izy ka anao magnantso anao zaho za tamina za tsovitsovigny za koa fa mbola nitsovigny fo za amin'ny ankilifany izy misy crédit tozatsika amizay koragna lany fotoagna za hoe amin'ny lehilahy dala igny fa izy io za fa matoko fa izy io tsisy olo hafa io koa tsy izy magnantso karaha io fo taona isan'andro bloqué non numéro naraiky mangataka numéro n'olo hafa koa za gnantsovagny za bloqué koa numéro mangataka karaha igny ny favinazako nandefa vola zaho taminazy antifasy vola fa za zantsovitsovigny anao koa tegna tia zaho za fotony za gnamboatra papier anao ilaiko mandeha andafy aty anao magnandefa papier ty moa taminazy ndraiky mba nisy vola lefanao taminaka zaho za karaha harcelé anao amizegny jusque ni bloquéko izy e nanokatra numéro hafa izy mbola feo nany ni bloqué koa efa efatra pisy nany ni bloqué ko antony pisy na 4 pisy efa ni bloqué ko jiaby mbola magnantso koa izy to pisy hafa anao ato commandé amy blocage na 4 amin'ny appel blocage puis numéro nazy boboka be ato numéro nazy baka andafy fonte tegna fonte signaler répondre contact bloqué le fagnanaovanao bonjour igny zany matetiky manetry lehilahy azonao anao magnano bonjour mahita lehilahy ty anao magnano bonjour mahita lehilahy ty anao magnano bonjour anao koa matetiky magnano bonjour amy lehilahy zegny mampafoagna lehilahy complètement lasa dala lehilahy aminao lasa foagna izy aminao lasa mankatia anao amy bonjour avy eo mila miconfronté taotro hoe lehilahy koa tianao dragueo azonao lehilahy koa tianao dragueo aza misalasala avy eo faro hoe magnaraka zegny izy koa fa misy lehilahy tianao na vayavy anao na lehilahy anao olo koa fa tianao dragueo satria edy raha agnatin'ny jerin'olo tsy hainareo azonareo za zany problème tsika vayavy atsika zegny mavozo hoe mankôry réaction lehilahy ty niany za koa drague izy anao koa tsy masaky midrague izy maso fo mikoragna azonao anao mizaha lehilahy ty batanao malefaka be zay masonao
sungno mzee mudkikerno sungno anom zaiz izi mzee kwa kurangano anom muduntu nabara tsmam tukik anom mudmi tukik mudmi tik mas no malem ref que no mandem pantalon braguette nan mudsare wund kno yo luano avec pe carnon ko luano anom mangan séduisant non, alors c'est mangan séduisement karakora tono ma pa fonga le la des directeur fa copies we va y avoir makati za fa stimula coup de pouce avec na kai as non anon bila mangan tous les moyens mudsar tono faible mas no mudsar mitik no mudsar smarita luano wunt kunt kno braget nan anon bila titik en fait milam titik kala zinga tom drag lela ma chérie mas fum kuranga lela ti directeur kopwe ma serati ustia zaeus fa le problème tika vayav zengi lela ko tiatika atika maitazmilefa lela ti ita no avre milu mweno mileva mitumwange no mangoru woro no mila ufatu no maitalelati hung tuno jab vad kiksa surtout kalela ko fananga tukna riktiano kyo mila usafto no kris cardiaque no jab manunga zati kun nismama nisla tiak beze lela zandak fan vad krat tam joti fal zap kai na rozawol tia kuranga zazing mavita mam tatrangano amne kolra kamneyo lela ti drakova mangatuk mariktiza zambi vad kdaba lela beze zamarikti lela ti daba lela naka azno daba lela naka lela ti kova mangatuk tan misa kan vad kshnwa ti vo boana ko masira te kombara fotin lela ti mangatuk za zaman gorworos lela na kajab vava kajab mavuz zain aznaro zengzan le problems non zazengi mangorwor vavanaka zaman kitakit ole ke zatukuni declare or krama gaza lela jab ze flatek azku tenga zan kun nazo ko zatu zatsratsfu satia zila lela jab tia ku za flatek azku azno